Nah, halo Sobat Yamaha Kemaru. Ini adalah lawnmower dari Matsumoto dengan tipe MWG 1210 ROB yang menggunakan remote. Nah, lawnmower ini memiliki sistem hybrid, yaitu ditenagai dengan mesin diesel 12 HP dan juga baterai. Nah, lawnmower ini memiliki lebar pemotongan di 100 cm dan bisa dikendalikan dari jarak 400 meter. Dapatkan lawnmower Matsumoto MWG 1210 ROB ini di Yamaha Kemaru. See you in the next video.